Central Bank of Obodo Naija Monetary Policy Committee, dem don retain the monetary policy rate on top of 12.5%. And this one been dey announced from the governor of CBN, Godwin Emefiele, for the end of MPC meeting on Monday. And dem been get two members for the MPRA wey dey push for the rate to dey reduced. But eight members for the committee, dem dey form the majority, and dem come vote for the retention of the rate to say make dem keep am on top 12.5%. The cash reserve ratio, CRR, been dey retained for 27.5%, with a liquidity ratio for 30%. And the asymmetric corridor sef, dem still keep am on top of plus 200 to minus 500 basis points. And to join us discuss this matter na Victory Osaretin, wey be financial analyst inside Lagos. Victory, we dey hail you. I dey hail una, Nigeria people, how una dey? We full ground. Oh, thank you say you join us on top of Ogbonge News this Kaja day. Abeg, if you break this develop down for the common man to understand, because as the grammar dey big, dey big, we no really understand am. So we wan make you put mouth, make us understand am wella. Okay, so before rate wey decide to maintain 12.5%. Before we even talk anything, I want make we just understand wetin MPR even mean from beginning. So in simple words, MPR just be the rate wey the Central Bank of Nigeria sabi lend money to any commercial bank for inside Nigeria. So wetin this come say, if a bank wan need money urgently, they go go central bank collect that money. This thing come want money to any other customer wey don ask them for loan. They no go fit give out loan less than 12.5%. That one na the first thing. The second thing be say savings rate for Nigeria, e suppose be minimum of 30% of this 12.5% wey be MPR rate. So wetin that one come mean be say, as this particular tori dey, yesterday as MPC committee meet, they no change am at all. So no effect go dey for the economy. So, but they been push for change on top this policy rate, but they still no do anything about am. So, as the matter don be like this now, how you go fit translate am? How e go take make our economy kajad? Okay, so wetin I go talk on top that one be say, so wetin go happen be say, if to say they decide to reduce the monetary policy rate, say maybe they change am from 12.5 to 12%, wetin go happen be say the lending rate wey bank go dey give loan go come down. So normal Nigerians go fit access loan on top interest rate wey go dey small. Another thing be say the savings rate wey commercial banks go dey pay people wey dey save money for their account, e go reduce further than that. Wetin go come mean be say the economy go dey improve, things go dey get better. But the bad thing be say, even though these things dey happen wey dey go, the inflation rate go go up. Because now a lot of money go dey circulation. People, dem go dey buy things. In fact, many people no go gree save money because they go see say the interest rate wey bank dey pay me dey small, so they go just dey spend money, and then inflation rate go dey go up, dey go up. So that na why the central bank decide to just maintain am like that. Because remember say the last meeting wey happen some months ago, they decide to reduce this monetary policy rate wey we see so from 13.5 to 12.5%. So right now, things don dey stabilize. If you remember, that time, oil price don crash. E crash so tey e reach like $20 per barrel. Okay, Victory. But right now, crude oil price don increase again. E dey go like 40 something dollars per barrel as we dey speak so. So economies don dey open up, you know, lockdown don relax, so things dey go better. So the central bank no want to reduce the rate so that inflation no go increase. Thank you so much, Victory. If dem decide to increase the rate, Victory, Victory, all this ogbonge information you don give us, our ear don full, brekete, e don throw away. So because of time, we want thank you so much for your time, and we go let you go and make you get ogbonge day. You too much.